Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah akkeppa ko melo i matinro, napodangngi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Ma, iya ko kira-kira sekitar lebbi lah 4 juta, 40 juta, kurang lebih 40. Lo tu tau de naita ko Puang Allah Taala ko sinumon riya bokori. Kan? Tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Nah, iya, mega tu tau matoa malampe nawa-nawa. Matoa ni tu lima gani ro kasi dare'ku mana owe, urusu ni tu ngamu. De namo pa namo lo ko dare de tu lima dare. De tu dia mo pa tu magani anuku, magani anuku. Iya tu ngolo ngamatengi mo nama-nama ihe. Ah, kelima nama-nama biasa tau matoa malampe nawa-nawa, namo appo na nanu manetto, magani ro appo ko aga naro nanre kendo ni ro lattu ke, mana ka tu dia ro nama-nama. Alemu na. Na cicca Puang Allah Taala tau make, tu lima lampe nawa-nawa. Iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancajie Puang Allah Taala, engka maneng gunana. Iyapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Taala. Aja na iyaro muliaka bendana, tapi Puang Allah Taala. Engka paddoangeng de nawedding, de nakkeda jero de nawedding makkedang tau panritae, masaro lebbi i narekko de niassapung. Kega narekko paddoangeng pattola abala. Iyatu Imanta Syafi'i, iyako doa tolak bala, de tu nangolokko alewe, laigilingi limae laiyolo. Iya, jadi dena makkolo makkoe, ibacai, Allahulladzi la yadurru, igilingi. Atau makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'nal bala wal waba wal ghala wal fahsya." Jadi deni pangolokko alewe, pangolo yoloi. Makkeda iya ko abala, ajani baollokko alewe. Pangolo yolo, ipadde istilahna. Aja toni assapuang, iyatu ampai ko to pura kunnu, deni assapuang lima okko rupai. Nah, makkiro, apalagi kalau kunut laknat. Wah, iya, kayak ini yang kunut Palestina, kada, aja mubawa lokkui alemu iyaro abalae. Iyanaro nakkeda manolak, jadi laigilingi pella lima laiyolo. Jadi engka kamma tau taruntuk millau doang natakko napakasigilingengi limanna laiyolo, takkeda engka sia ajaran baru. Dena ajaran baru, idi ni makurang paham. Gitu. Jadi, Pak, kadangkala tu tassiddi tau iyana de napada nissengnge, maderri tappa napasala. Mestinna makkiro yakkutanai kada magi nakkuaro supaya tattambai paddissengeng. Iya. Pak, itu agamae kan makkiro, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur. Biasa engka kitta'na itu, doa qabl naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, iya ku iya yappaggureng okko jamaah, kira-kira ku de napake. Pak, ku 2 jam melo tamatinro ni baca. 2 jam pi nappa selesai. Iya ko tette siddi na tollo matinro, mena dapi subuh depa tu matinro. Gitu. Dia makkeda, iyanaro ampai to panrita, nalani iyaro kaminang maponco. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhakumut Takasur keciceng, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa sadae tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tengenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah, akkeppa ko melo i matinro, napodangngi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Ma, iya ko kira-kira sekitar lebbi lah 4 juta, 40 juta, kurang lebih 40. 40 juta. Jadi, mako meki mega ga passidekkata, tabacani Fatihah. Iyanaro nabaca pada-pada maneng mota mabbaca. Engka baca keppa, engka, tapi engka tau panrita, natambai giji ro aga biasanna makkeda, iya Fatihah pammulangnge nabitta mukiringeng. Iya Fatihah kaduae sininna nabie nennia suroe sibawa malaeka'e. Iya Fatihah katellue sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, mappammula iya tuwe gangka matewe. Nappa iya kaeppa'e, kadua tau matommu, guru-gurummu sibawa alemu. Nah, iyanaro nagenna eppa. Jadi illau doangengngi, engkana makkoro, engka to nabaca bawami. Akkeppa, engka to naparuntukkangngi makkeda iya Fatihah pammulangnge, uniakangngi untuk kiringengngi lokko ale malebbina Nabitta. Iyanatu nakkeda ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Iya kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin was sahabati wal malaikatil muqarrabin wat tabi'in wat tabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga, Allah ilal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nappa wa kulluhum masahina wa masahi masahina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napatamani wa ummi wa abi. Nappa baca Al-Fatihah. Makkiro, iya ko de tapalai. Makkeda maka siatu rejjing, sekkeda pekko sicarana, akkeda banni, upatatteppai appalanna Fatihah lokko sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Mateppai sibawa den, kesannya mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi, iya mi ko makkedaki, pabbaca banni Fatihah, tabacani. Makkiro. Tapi, iyaro kan mancaji paddoangeng. Iyaro ko agamata, engka memang toje agaga nakhususkan. Ayat engka khusus, esso engka khusus, atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus, malaikat nabi engka khusus. Jadi istilahnya dena pada-pada mana, namo mani pada nabi, namo mani pada malaikat, ina engka khusus, pada-pada mui malaikat, tapi iyaro malaikat e engka le istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka le istimewakan. Kegani aro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de naganggui setang iyatu, de naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat ru'ya iyaro. Namo de natala paru'ya. Nengka najero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, santet e. Bettuanna aga sehere. Ko engka tau tuli melo makkiring-kiring ilmu hitam, apa jittomi tu napake, de nalette lasai ko tennia jing. Iyanatu nakkeda ko haddese de tu gaga lele, lasa silele, istilahnya de tu gaga penyakit menular. Ko kui haddese, tabukka ni gare haddese na Nabitta. Engka asera haddese uruntu, pa engka kitta okko bolae pura welli ensiklopedi hadis Nabi. Lebbi 600.000 haddese na Nabitta. Lau bukka-bukka iyaro asera haddese uruntu bicarai, pallebbangi makkeda, ina degaga iyatu lasa lette, ko alena melo lette, agani ke palette, jingnge mi palette. Jadi jingnge, iyaro jingnge, iyanaro bawe lasae, iyaro sahabat e pada-pada miro akkalattai di biasa, Pak, makkeda sahabat e napodanna Nabitta, mape ko to pole siruntu sibawa tauwe na to malasa. Istilahna loki okoro, sideppeki, natakko macaweki, magi naletteki tokki, pada covid e biasa to. Magi ye na ko to sigessa, nalette, berarti engka metto lette, makkeda Nabitta de, jinni palettei. Nappa makkeda Nabitta napodangngi sahabat e, apa depa namateppe manaro. Panasa ai ma na iyalani je. Makkeda Nabitta, iyako makkedako pe lasa lette-lette, lette pinappa engka iyaro tau pammulangnge nakenna niga napaletteki. Iyaro napau Nabitta. Makkeda iyaro tau pammulang malasae niga napaletteki ko makkedako lette pinangka. Jadi kira, iyanatu ampai narekko engka tau malasa, doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamaselang. Makkeda lette'kai na setang ni palettei, tapakanjaki bawanni paddoangetta benteng untuk kita supaya de nalettekiki. Kan makkoniro. Iyanaro paddoangeng ibaca, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Kemudian engka to ayat kursi. Iganna mo aya okko Korangnge, magi anu iya ayat kursi e, mega ladde gunana. Makkeda Nabitta, niga baca ko pura massempajang perlu hadis iya. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, iya tu tauwe pallawangi sibawa suruga, tania neraka, pallawangi sibawa suruga, amateangemmi. Aga maknanya ro makkeda pallawangi sibawa suruga mateang bettuangenna? Iya ko mubaca mui ayat kursi ko pura ko massempajang parellu, natakko mate ko sebelum tama assara'e, okko ko suruga monro. Apa makkeda iya pallawangi ko sibawa suruga, amateangemmi. Iyanatu nonro nabaca imangnge. Iyanatu ko pura mabbere sellang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pak, makkeda gurutta Profesor Doktor Quraisy, engka to wita penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, naru okkui engka ko kitta e narampe tau panrita, iya engka kaji wi haddesa e, ulama pahaddesa e makkeda, iya ko sempajang biasa, salain sempajang to mate, de nitariwa barakatu. Jadi, iya ko sempajang biasa, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." De nitambai wabarakatuh. Tapi iya ko sempajang to mate, iyanaro natambai di, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pura nateliti tau panrita makkeda, kega wettu nabaca Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lettu cappa'na, makkedai sahabat, iya narekko massempajang to mate. Tapi iya ko massempajang biasai, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyopo wita ko Muhammadiyah nala duai. Lao atauwe garo makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," nappa lao abioe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nala duai. Iyopo, idi meni bawang, biasa engka patterru manengngi, engka to de nalai, gitu. Jadi, Pak, iya tu bere sellengnge ko sempajang to mate, notui lima, massamangi to mabbere sellenna ilukainna lima. Maddaka. Walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya. Iya. Kemudian, iyaro onna ayat kursi ro, nappa makkeda Nabitta, awalna iya gagaewe, iyaro Abu Hurairah yalengngi tugas okko Nabitta jagaiwi karoma sekke'na sahabat. Jadi, istilahnya pada lo ini di Mangkok pada Basnas, yalengngi tugas jagaiwi iyaro karoma sekke'e. Makkeda iko jagaiwi, okko bolana gudanna. Natakko herangngi, makkeda magi nengka je ko wenni iya gagae napuro pakanjaki. Alhamdulillah. Puro pakanjaki, atoro-atoro na magi ko ele ina magaru-garu. Nang tallaca'mo gudangnge, magiro nengka magaru-garu. Iya ko tamasi ina samanna engka tau pura malai, natallaca gudanna. Ai, makkedai Abu Hurairah, meloka jagaiwi, nulle engka tau je minnaui. Pa idi apa je suro jagaiwi, monro siseng ko napodangnge, kada patamaka ko ri laleng, ko ka ri laleng, mi monro laca pole saliwengngi. Tamani ko ri laleng gudanna, sisenna tengnga benni, engka tonga ha tau lao malai iyaro gagae naparikompe, napariattarongi, nasedding abota pada tikkeng. Natikkengngi nasa iya napale minnaui sakke'e. Natikkengngi makkeda iya nape minnaui sakke'e. We napodang mani ha nasa we addampengi ka Abu Hurairah. Engka kasi anakku sibawa baineku maliwasa ladde ro degaga nanre we. Iyami wedding wale, makkedani Abu Hurairah, alani pale. Ko anakmu maliwasa, wajib, tongan iko memang nati panre, ko iko na dega muanre, alani. Nalani. Moto sisenna matinro burera, moto i subuh. Lai masigi e, nappa ko masigi e, nakkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Tasselengi Abu Hurairah, manessani Nabitta ro. Na depa nakau podangi, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu?" Naseng, "Manega re ya Rasulullah, engka bainena siba anakna kasi maliwaseng yampai naleng." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Padahal kada mabbelle ya tu. Tapi engka mopi tu ko baje, makkeda Abu Hurairah, "Ya tonang, kalau tikkangi mana kata apa pabbelleanna." Isenna wendi temanna, engka tongangi natikkang. Nasa, "De, de ulappasakko." Mubelle mappale wenni riolo, naseng, "De kasi, iyaro wenni riolo mabbelleka, iya memanre, iya makkokko engka tamu ku bolae. Jadi kau panrengi, kekasi tamukku." Makkeda Abu Hurairah, "Siana nengka?" Naseng, "Onna wenni nengka dikasi gaga ko panrengi." Iya mo manre tu wenni riolo makkeda, "Alani pale." Nalani, isanna lo si massempajang subuh Abu Hurairah, makkedasi Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "We, engka gare tamunna ya Rasulullah." Iyanaro napada naseng, "Mabbelle itu." Kada Abu Hurairah, "Wenjo na tau tu nakalasiakku." Naseng, "De, iya mopa nangka mopi matu kuwanni lau tikka tonganni." Makkeda Nabitta, "Engka mo itu tajengngi." Sisenna malam kati, engka tonganni, natikkang. Nassiorenni, makkedani Abu Hurairah, "De no lappasakko. Meka bawa ko lokko Nabitta." Nassioreng, na depa nasubu jaji tuli maddojani Abu Hurairah, koro tajeng apa mitoi ko leppai naseng de, to siaka perrengeng. Meka bawa ko lokko Nabitta, metta-metta macawe ni subu, nakebbi Abu Hurairah, nateddui. Sa Abu Hurairah, "Weh, toto'no, Pak, matinro tudang." Moto Abu Hurairah napodangi naseng, "Aja namubawa ka lokko Nabi Muhammad. Nawa-nawai gare. Pekko carana nattama ka okko onroangnge natalla cappu le saliweng." Nappai sadar Abu Hurairah naseng, "Iya di, pekko cara muttama na italla cappu pole saliweng? Kega mola?" Makkedai iya nak tamunna Abu Hurairah naseng, "Melo go Pak Guru. Tapi mappasiseleki, lau Pak Guru ko lappessangnga." Lappessangnga naseng, tapi lau Pak Guru ko. Makkeda kega ola tama. Makkeda Abu Hurairah, "De, meka bawa ko lokko Nabitta." Naseng, "De, aja namubawa ka, tapi upodakko makkeda aga wedding nassabari na de utama ko pekko carana." Makkeda Abu Hurairah, "Iya Pak Guru na pale." Naseng, "Iyaro iya, tamaka lokkoe, laloka ko pintue, wedding toka lalo ko jendela." Makkeda Abu Hurairah, "Na de'ga goro'na?" Naseng, "Iyanaro. Tapi melo ko Pak Guru ko, tapi lappessangnga. Iya ko mubaca ayat kursi, mututu'i jendelamu siba pintummu, de utama. De ulle tamaiwi tu. Iya mimpai tamaka, Pak, mututu bangngi pintummu. Mututu bammi, mulaca bammi pintu, namo mulaca tama toka, tapi iya ko mubaca ayat kursi, namo de mulaca, de to utama." Makkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro pale?" Naseng, "Iya." Nah, tapi naseng lappessangnga, nalappessang. Naseng kena tawaku, sisenna lo si massempajang subuh, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Naseng, "We, melo ka bawangi ya Rasulullah, purani lau tikka, tapi wae, engka si ana pasiselerengnga." Makkeda Nabitta, "Aga naseng?" Napagguru ka makkeda aga, napagguru ka kada baca ayat kursi supaya de utama ilaleng. Makkedai Nabitta, "Riolo pa na riolo tu napabbelleang, Nabi Musa mopa nabelle, tapi nappanna tu mabbicara tongeng." Makkedai Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkedai Nabitta, "Iyana tiasa ibellisi." Makkedai Abu Hurairah, "Cedde." Oh, ternyata jadi itu ya anunya. Jadi iya ko engka gaga itutu naciaki ko nani jing, ibaca ayat kursi. Iyana tu nakkeda ko to melo matinro, ibaca ayat kursi nappa yasseppo supaya de natamaiki jing. Nah, iyanaro. Jadi makalada tega gunana, maponco tonga moha, apa iya tu ayat kursi. Ina Puang Allah Ta'ala memang tona jello, leleanne tiro ayat e. Pada kulu Allahu, Puang Allah Ta'ala mana tu? Tegere, Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala mana tu? La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Puang Allah Ta'ala mana? Jadi, iya tu ayat e, sesa engka tu tau mina jello, engka lokko Nabi, tapi iya ayat kursi Puang memang tona jello mana? Allahu Puang Allah Ta'ala memang. La ilaha illa, alena to, huwa, alena to, al hayyu, alena to, al qayyum, alena to. Jadi de, jadi lebbi 10 ko tu lapalang ko ti lalenna ya kursi, lebbi lako mana meti Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka tau baca iya to gage, napake massubbu aga-aga, napake untuk pake assalama, tapi okkomi pa hikmah napake. Iya to natu engka baca iya tu moki iya tu nalai sima. Iya nabacai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, iyaro mingnge napakanjaki libunna de kasebbo'na. Naoki. Nappa naleppi, malai sima iya ko iya ajana, tabaca bawang. Pa iya ko isima igattu sia tu. Tama WC mancaji masalah, pa napalaba Imam Malik, tapi makkeda Imam Malik, hati-hati ko ko sima, salah paham kamu. Jadi itu ko akidah, itu bahaya. Nasaba engka tau makkeda iya simae, mega je makkokko apa. Cuma iyaro akidae parellu ipallempu, apa iya ko bangsana na tau de na makanja pahanna pakei, naseng iyaro passalamai. Naseng iyaro passalama. Pada ciccing itu, oh, maka hatu ega ciccinna tau rioloe naseng. Iya na makanja napake ko padangkang. Cicciro. Engka paramatana naseng iya ko paramatakko, makanja ipake dangkang. Iya ko pajaba, makanja napake iye. Iya ko pa aga sanne, to mangurusu-ngurusu makanja napake iye. Makkedaka aro ya biasa iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Pa nayakini maneng makkedaka, metta mana magguru, magguru, uite ka, pekko carana tau panrita rioloe nengka je palaba ipake sima, palaba pake anu barakka. Lau kaji, lau kaji, nakkeda, oh, tennia je pe iyaro masalah, idi masalah paham. Tennia ro masalah, idi masalah paham. Makkuiye. Makkeda iyako engka aga-aga papole guna, wedding tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng mappaddua. Jadi iyako yanggai makkeda iya ciccikku passalamaka, salah ladde itu. Iya. Tapi iyanaro to panritae makkedani, Puang Allah Ta'ala sininna napancaji engka maneng gunana. Termasuk ciccing paramatae engka gunana. Tapi tania ciccingnge makkeguna, Puang Allah Ta'ala mi patamangngi akkegunang. Padai apie, ipake mannasu, nasaba pallana nassabari nakkeguna. Tapi aja tasompai apie makkeda apie mi nasui nanre. Itu kiro. Itu gare, itu tatan mana gare? Pabbura. Iyako mapeddi ulu ki tanre Panadol, napajaki mapeddi ulu makkeda, "We, pabbura pasaui peddi ulukku." Salah-salani tu. Degere. Tapi kaya nero idi masaworo ipau to. Alhamdulillah, pura mana manre Panadol napaja mapeddi ulukku. Itu mappaddua tu, iya tu. Jadi, iyaro pabbura engka gunana, tapi iya pasaui lasai Puang Allah Ta'ala, empai tu makkeda pabbura, tennia iya mabbura. Iyanatu ampai dottoro e tunoki engka anunna Haji Rusdi rupa tu mambaca. Maega tu taro noki, aga noki dottoro ko elona bolana. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit jantung, menyembuhkan kolesterol, de, makkedani mengobati. Engka ga spanduk taroki makkeda menyembuhkan penyakit kanker? Degaga, makkedani mengobati. Sebab bicara gini lo, naburai lasa kanker e, de nakkeda napasau. Iyatu ampai pabbulu pabbura ko pasa e tu pakeni, oh, namaka tu galasa naburai, deni napasaui. Jadi, lasa, engka sito makkutana pabbura ga iya, nasa pabbura asam urat, pabbura ata, pabbura peddi wetta, pokokna napau maneng. Ka makkedani pabbura. Iya ko muanre na de nasau sabara, ko kan naburai memang mi. Jadi itu dokter, de itu nakkeda menyembuhkan, makkedani mengobati. Naburai apa iya pasaui Puang Allah Ta'ala. Jaji lao kamaki ama dottoro, nalani dottoro e dita 10 juta, Pak. Naburai kita kada, nalabangi diku, na de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Napurani nauburai, sabarani, ko de nasau, apa iya mappasau lasae Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dottoro tugasna mabburani, de nappasau lasa. Ya, Pak, iya kene dottoro e pasaui lasae, Pak, de nagaga, iya ko dottoro ahli kanker, tollo tappa paja. Tapi namake ke dokter ahli kanker, alena nakenna kanker. Itu. Jadi, makkuami tu anunna. Jadi, ko agama itu tapahang. Pada de tu gaga mappamulai, okko Rappang lettu Juppandang tasappani gare makkada maneng itu mengobati, de gaga makkada menyembuhkan. Apa nengka dottoro nakkada menyembuhkan, naliwani Puang Allah Ta'ala tu. Itu gare. Jadi, iya ko to mabbura, maruqyah, pada mengka tau tu naruqyah. Makkada maji anu, makenna lasa, lai ruqyah. Na de namai paja tu jengka buro nakenna lasa, ka de mi bettu Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Makkiro. Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Jadi usahata iyaro, tania iyaro, engka mana gunana to? Termasuk iya tu Pak Musli to, iya tu pake batu mahni, pake nama koko to, iyaro nabalui Cina itu. Engka tu lai paddakke okko limae mabolong, engka tu ya golong-kolong. Makkeda makanja untuk terapi kesehatan. Sehat tauwe. Mappaddua tu iya tu. To melo mala dasar, iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancaji Puang Allah Ta'ala, engka maneng gunana. Iyapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro mumuliaka bendana, tapi Puang Allah Ta'ala. Makkiro iyanaro riaseng akidah. Jadi iyanatu nengka tau pake sima, engka tau pake cici, makkeda makanja paramata makkohe. Tania paramatana makanja, okkomiro nataro keistimewaangnge Puang Allah Ta'ala. Padonna apie, yokkomiro apie nataro pellae, pellaemi nataro ko apie, ya kene nalaggai pellana, namo tanasu nanre, tasitengnga ula de to namanasu. Ko pellana mi nalegga, iyanatu ampe Nabi Ibrahim, ina 40 iha essona, 40 wenninna laitunu ki lalenna apie, de namarigaga, nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala pellana apie, engka mui apinna, tapi pellana nalegga. Iyanatu nako keyakinan napake te makkeda, namo maga pellana matanna soe ko naleggai Puang Allah Ta'ala pellana lokko iya, de namapella iya urasakan. Makkiro. Jadi, iya maneng itu napake, na makkeda, iyanatu naggurui to matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iyatu sipa'mi. Iyanatu nengka niga je asenna ro, Rabiah ga Al-Adawiyah ro asenna makkeda, namokko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namasei mokka de namarigaga. Apa de nanre ko api neraka ko namasei ko Puang. Itu, yo ko ati di makkeda katopa tau sala-sala batena magana ko neraka mello. Itu ko kira bettuanna de gaga wedding makkasola papole guna tolla sukkara sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng, menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Biasa curitangko gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, "Namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de napakkoelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga." Laitembai gurutta, de nakennai piluru. Ipalessei piluru. Iya bammiro keyakinanna, de to ga bacana. De ga nabaca, makkeda bammi nattoka bammi ati, makkeda, "Namo sipulung maneng tau melo solangika, ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga." Makko to ga? Kita niaro baca-baca, yo po idi ko to melo mammusu, puah, kamana nia bacai, kani ulau bessie na la kawan. Ini jadi wakiro. To si Pak Kahar, aga napau. Makkeda iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibbuai. Iyaro sanjatae rupa taumi makkibbuai, de namungkin yase akkibbuana rupa tauwe na kibbuana Puang Allah Ta'ala. De namungkin iyaro sanjatae wedding solangika na taumi makkibbuai sanjatae, yopo watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Woi, iya ko iya tu itappa makanja, tapi aja mo tabetta makkeda. Iya melo tesi, matteru to, Pak, keyakinangnge sisala. Gitu, kira. Tapi ko ciani temmakko weddinni, iyanatu ampai to matoa riolo ko engka gaga nanre nakkeda, lasai nasa, alai pabbura. Nah, iyanaro engka bicara makkoro. Yo pidi makkeda kenro lo yala pabbura, iyanna yanre matana allongnge. Manre sapi, manre ulu bembe, kadai kolesterol na iya, tekanan na iya. Aga tau de pananre na malasa memang dah. Iya, jadi, iyana keyakinan napake tahe. Jadi, ulama-ulama kita itu dari dulu pake makkoro. Tapi ya ko ya, aja nah, ibaca ya lapak dong. Iyanaro na makkeda, okki laleng agama engka khususia, malaika engka ipile, malaikat Jibril. Pada itu wettu-wettu, Pak. Pada itu wettu-wettu. Iya, je sitongenna, namo de acara masubu. Aja tasalai masigi, ko de napita tanah. Namo de acara masubu, onroki massikkiri-sikkiri. Nopi manu e, nappaki massu. Apa iya tu manu e macca ladde, de nakolo-kolo, macca tu manu e. De noni ko de nano malaika e. De noni tu manu e ko de nano malaika e. Manu lai ya, tania manu birang. Manu birang tu makkoto, mattello. Manu lai. Jaji de nano, de noni tu, kega wettu noni manu e. Tette 11 liwa. Atau setengahna 1. Moni tu, moni silele. Ternyata itu mappacekengnge. Tania, normal, de. Moni tu magi nano, nasaba menurut Nabitta haddesa na makkeda, iya tu ko moni manu laiye illau dokko, apa mita tu malaika. Nataliti di okko Amerika, pa ero Amerika magala memang tomi maneng missengngi rupa-rupanna gaga. Nataliti makkeda magi ya manu ewe. Maga matanna manu e, ternyata iyaro matanna manu e, lensana matanna manu e, naita anu maputewe. Ya ku idi tauwe tidak bisa. Naita anu maputewe. Oh, iyanaro nakkeda. Naiya malaika e cahaya putih. Naita memang to malaika e. Jadi iya ko moni manu e, illau dongi naseng Nabitta. Apa okku itu itarima paddoangengnge. Kega wettu noni manu e? Iya ko seperdua malam, iyana tumpai moto te massempajang tahajud, pa engka malaika ko tu no khusus. Yang kedua melo subuh, moni toto. Tette 4 itu moni ni, sitengana 4 moni. Apa malaika penjaga malam, penjaga siang. Apa iya makkoko itu ampai mammalada tinro na teko subui. Mammalada tinro na teko subuh mage nasaba dua kelompok malaika ko tu siruntu. Engkai malaika penjaga malam e, engka tu malaika penjaga siang e, pada petugasna Pertamina. Iyaro jaga wenni siba jaga essoi siruntu iko elei. Sebelum rewa iyaro pajaga wenni, engka memang ni pajaga essoe. Makko mati malaika e. Jadi de tu nengka nalobbang lino. Ina tuli nonroha malaika. Iyaro jagae ko wenniwi, no iko rewengngi. Iyaro jagae ko essoi, iya sebelum subuh nano, siruntu ni ko subuh. Iyanatu ampe makkeda iyaro sempajang subuh nasaksikan malaika. Nasaksikan malaika, nasaba dua kelompok malaika. Iyanatu ampe makanja to massidakka ko subui, apa dua kelompok malaika melo dongeng. Aja mona mega, Pak, namo 2000 mi. Mo 2000 mi. Apa nelo dongeng malaika, ternyata je tu eganna imonri pi namaega. Tapi iya tu idi to kasesi, assidakkaki, ko iya, aja takkeda sogi, Pak, assidakka de tu le kale passidakkana to kasesi. Pak, iya ko engka tau kasi-asi 10.000 dina nasumbangang 5.000 na 50 tu persesseng waramparana nasumbangang to. Ini kare. Misalna engka tau okko 100 juta dina ko bangi. Engka to tau kasi-asi 10 mi sebbu dina perikanto, degaga dina ko bangi. Nala iyaro dina 10.000, 5.000 nasumbangang okko masigi e. Berarti 50 persen waramparana nasumbangang. 50 persen dina. Iyaro tau sogi onna engkai dina 100 juta ko bank, na 54 juta massumbangan, apa wedding pada pada sumbangan tau kasi-asi. Jaji mo cigo iko tau sogi makkeda baik sumbangan cedde mo pa iya tu. Ya mulle kale tau kasi-asi. Iyana tu nakkeda Nabitta, assumbang memang no ri wettu macipimu. Nasaba maga de na mulle kale ko sogi no. Apa iko tau kasi-asi na 10 sebbu dina na saya ala bawa. Iya tomi tu. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nakkeda ala mana bawa ni bakka songkona. Pali ko de mapeddi isi. Apa makkeda we si dia tu miliar. Tapi de iya ko nilai, makanya tu sakka e mappersenni. De nakkeda Nabitta, 200 sebbu de, makkedani 2,5 persen. 100 juta dita sakka na 2,5 persen ni. 1 miliar dita, sekke'na 2,5% tomi. Iyanatu ampi tau kasi-asi ko 10.000 dina. Iyako nabberengi 5.000, berarti 50% nabbereng. Iyako engka tau sogi na melo to mabberengi 50% na 100 juta dina, abberengi 50 juta. Mapeddi isini. Makkiro. Jadi pe makkadaka, salama kasi-asiki, assumba memenni. Ajo tatajeng aleta sogi, Pak, de nattulle kali sumbangatta ko sogiki. Iyanatu ampai, Pak, makanja tu ko to kasi-asi. Illau doanni to kasi-asi battaru. Mega gangka. Itu. Iyanatu nangka tau panrita makkada gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magai, nasaba mega nilaina passidakkana tau kasi-asi ini to sogi. De to gaga kapang tau sogi hukum sigi. Tersinggung, tersinggung kamai. Pak, itu ko tau sogi, melo memang tu itu singgung-singgung cedde ko mani. Oh, iya. Jadi, makkadaki 5.000 mi assumbangi anu, iya 100.000 lau kala, de takala, ikalai. Apa 50% apalagi ko kata 10 mi sebbu diri nasai. Abbere banni tu jebak. 10 mi tu sebbu, na 100 tu persen dina. Na bere, idi tasuge ko 100 juta di kalau mana ni tala ya 100 juta tabal tame masigi na pawa di pada-pada di, pada-pada di, dia patakalai he. Jadi iya tu apa makkada aja tamaciga idi tasuge makkada mega mabbere, iya ko takali sibawa eganna orang parata dana siaga tu. Jadi salama miskingi, assidakkaki. Tapi mega to, to kasi-asi maka cigau. Nasa Nabitta tau kasi-asi maborro na cacalada Puang Allah Ta'ala. Pak 10 tu tau dene ita ko Puang Allah Ta'ala ko sinumon riya bokori. Kega, tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Nah, iya, kan mega tu, tau matoa malampe nawa-nawa. Matoani na tuli magani ro kasi dare'ku mana, owe, urusu'ni atutungemmu. De namopa namolo ko dare de tuli mua dare. De tuli iya mopa tu magani anukku, magani anukku. Iya tu ngolong amatengi mo nawa-nawai he. Antu limanna manawa, tiasa tau matoa malampe nawa-nawa, namo appona nanu manetto, magani aro appoku, aga naro nanre, kenro niro lattu, ke, manakka tu dia ro nawa-nawa, alemuna, nasicca Puang Allah Ta'ala tau makkero, tuli malampe nawa-nawa. Kemudian, makkunrai na makurasiri. Iya nacecca to Puang Allah Ta'ala. Iya mana napattitto iye. Iya, tuli kello-kello e pada ulla e. Iya mana naro. Nacecca mana Puang iye. Tau panrita namango. Ulama namango. Melo mana ngurusi agaga. Engka sianu, alena sittama, engka cedde-cedde, engka si alena tama, engka si agaga pole, alena si murusi. Pokokna, nakatenni maneng. Oh, iya bahaya. Sininna organisasi alena mana makatenni. Sininna jamang-jamang alena mana murusi. Ina moja ro pengurusu masigi. Alena to bendahara, alena to sekretaris, alena to ketua, alena to pembangunan, alena to kepala tukang, alena maneng. Engka metto tau makkuatu, Pak. Engka metto tu pengurusu masigi maddupa-dupa. Engka goncing Inggris. Goncing Inggris, panitia goncing Inggris, kega yaseng, alena mappajala dinamo, alena mappe, alena mappatuo lampu, alena mappajala ase, alena to bang, alena to kama, alena to ngancaji bang. Goncing Inggris ya tu. Tega nalengi teh, alena mana mengurusui. Pengadaan barang alena to lo toko. Pelaporan alena to, goncing Inggris ya tu. Goncing Inggris ya tu, lagi ukur mani marajanna bau ya le puta ko Makkai. Kemudian engka to tu panitia goncing, goncing pas. Ciddi ni serajama, mappatuo lampu bawang. Iyana lo mappatuo radio, tappa masola radio. Iyana lo mastelanni, tappa sala-sala, tappa story. Jadi ciddi bajamanna, dia mappatuo lampu mi bawang, siapa dapat dia, selesai. Engka to panitia makko tu, engka to tu panitia goncing pokah. Ega yaseng, suro mappatuo lampu nasai tau kada kontak. Suro mappatuo radio nasai iseng masola gitu matu. Ega, ega, tapi tama panitia. Engka to tu panitia, kedua yang kasih tahu, ya, ini ko pembentukan panitia, te siba pembubaran. Gitu. Waduh, berupati. Jadi itu tau lino ya, Pak. Aja mo ko to mala pengurus, supaya tama maneng miara. Katukong kattuda maroroa. Ini makkotiha. Engka to tu tau ko tu tuli protes-protesna. Tapi de' to je na protes maga, ma de' pi na pemannana-nana. Pura pi rapa tena sena petuli make kebicaranna, padahal wettunna rapa te de' mette. Kata tau makkuatu, mapeddi isi de taro. Nasemagi nakkoro makalellai rita, magi nakko, kata, engka to to kutucia perubahan. Ko engka gaga mi bangun asai pakko bangun itu juga gunana itu. Itu makanya jadi memang dalam kehidupan ini maddupa-dupang. Jadi itu apa ya makanaka, itu tau ma engka tu tau kasi nangga biasa mi ko engka masalah, engka tu tau stres. Ko engka masalah, apalagi ko masigi makko yuru suai maka tega Pak Nun. Jadi itu panitia masigi sabaraki. Ko engka tau manana, manana amakko bawani, tangkalingi makkeda, "Oh, makko asiro pangelorenna." Apa iya ko pangelorenna jamae melo yaccuri maneng. Warna pelangi masigi ta. Pak, ko to me macce masigi ke makkeda pacce putih, atau makkeda cek kudara, atau makkeda cek ridi. Apa pada leng, itu, iya masigi, na, iya kenro-kenro, itu ampai de nakkeda kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. De nakkeda kepala tu, Pak, iko makkeda kepala, polokkui ulunna, alena tentukangi maccobangi tauwe. Iya ko makkedai ketua, iyanatu sipulungngi jo rapa, assele rapa e pigau. Ite gere, makkeda tu te kepala desa, de nakkeda ketua desa. Apa pak desa tentukangi. Makkeda tu te kepala tukang, de nakkeda ketua tukang. Kepala tukang tu apa punggawana pudangnge anak gurunna kada pakkui he. Jadi, iyo, maka apa te ketua pembangunan mancaji kepala. Dega pokokna rapa tena saja bawanna. Iya pa patentui. Tania iya tu de, de pas tau waktu itu. Itu kan, oke. Jadi, Pak, masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa, Pak, masjid kita ini kita bersyukur. Tau-tau seddi berubah. Gitu. Itu, Pak, makkomiti itu masigi, Pak, ya, ko de na berubah, panitia le romba. Nangka masigi tuli monro ri makkuaro. Iya, de na berubah, panitia le romba, Pak, de metto na paja tama dalle na masigi. Iya. Luar biasa masigi ta, tajagai, Pak, berejana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanja, deni taripalla. Itu ya masigi ri laleng po kada aja namu taripalla supaya ko leppang itu manyameng maparkir oto. Dena leppa makkalu-makkalu, yo poko dega palla na makanja ni ko makkiro. Pak, magi je palla e, de to je nalawa wi tete, tau mi nalawa palla e. Ya ko panga dena nalawa ko palla ni. Dena. Ya nanti ampe ko BTN, puah, itu bola BTN palla nangka 3 meter la yase nappe taria pukaca na de to je nangka mesti runtu bali bolamu. Tapi de, basanna mo paje BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola tedde sisseng. Mate ti bali bolana nasala mate yanu pada 50 ni malasa. Itu ko BTN petanai ni gare makkeda niga bola ro nakkeda gissengi. Iya poko makkeda engka tau sappa asa jalalo nasenna tapau nomoro na banna bola nappa naruntu. Iya, jadi majati itu monro ko BTN, Pak. Nasissa-sissa tau. Jadi, de'ga ke silaturahmi mana, Pak, magi aje nangka. Sini na kita BTN utamai makko mana. Palla maka tanre. Ilawa topa palasti yolona. Mitau ladde manako hitai. Itu tadi de to gakko ko anu, de to gakko rappang. Ada tasa. Kemudian, makkadaka onna engka istimewa-istimewa, Pak. Termasuk ronna makkada aja tasalai masigi ko dena masiang. Ini tette rua. Hah? Dewa jam. Oh, baru setengah 6. De, iya niro jangi, yolo kuwita de tette rua aja. Iya. Makkuani ro kapa masigi empai mega janna di. Pa engka Kristen, pendeta lao runtu, siruntu ka, natanai ka, makkada magi ro masigi e, na makkala mega janna. Dari engka masigi tallima janna. Engka toi yolo, engka toi monri. Metui ta masigi, Pak, maka ga jang. Ja pakkatobba kapa iya. Pak, engka toje tu pakkatobba maka tengnga nappa selesai. Katellu tai katulu-tulu depa napaja. Iya. Jappa ceramah na iya nataro memang ni malessi. Iya, makanya waktu-waktu istimewa aja tasalai masigi ko depa namasih supaya malomo dalle tau rusu. Dalam ilmu hikmah begitu. Iya. Jadi itu makkokko apa, mega ni wita langgar, ini yang terakhir. Mega ni wita langgar ero ilmu hikmah, de je ro napahangi. Makkedai Nabitta, iya ko macellai matanna essoe, suro maneng wija-wijammu tamai laleng bolae, aja na naccule saliweng. Tutu i tange'mu ko macellani matanna essoe melo labu, apa okkoni tu onroanna jingnge massu. Naiya na monre makkokko nappani ame labu matanna essoe, nappani massu masselfie. Sunset gare. Setang. Yang kedua, nattengi Nabitta ipake pakeangnge ko engka sope, iyanatu ampai Nabitta ko engka sabbo pakeanna teppa najai. Iya tu sia makkokko anak muda siba anak dara magi nappa sope-sope sulara'na. Sulara lepi sabbo-sabbo uttuna. Sope panna. Sope memang je nielli. Na padahal nattenna Nabitta ipake anu sope, apa dena memang madeceng pakkalinongnge ko to pake anu sope. Naiya anak dara makkokko nappani asope, agaga nappani napuji napake. Engka to tau matoa kacio-cio. Sope ni uttuna sulara'na to lia mopa ro napake aja. Dena memang madeceng pakkalinongnge. Dena memang madeceng, itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu ko to manre dena wedding maliweng itu lima la yolo. Engka bale ko engka manu okoro, pada eskapatore lima la maliweng makko. Kato to manre makko tu. De. Iye, maga ya, nasaba iya ko malliwengi makkoro makkada murusu padalle'mu nappa wedding mulolongeng. Tapi iya ko ko iya lomo muala, tauwe murusu kakko dalle'mu. Jadi itu untuk ampe itu matotta riolo peribaki. Ko engka tamunna, apa wedding iputara. Ya, de nattekka lima. Kapo tu tobo, maka bila limanna pada bekko. Iya, makkunrai itu ko majjello iya, te tu pake pajjello'na, indo limanna mi suro pake. Majakai nyawana najello iya anakna sibettu tu lokko atinna, mancaji paddoangeng. Pa tu makkunrai bettu tu paddoangenna de gallau. Iyo porone maderri mo tasakka-sakka. Tu makkunrai empai majjello indo limanna, makkeada tu indo limanna. Napake. Manre makkunrai, de nawedding nabukka timunna ko makkene itutu. Sumpanna ni dalam. De nakedo iya timue he. Iya, supaya botting paru ilattena matteru e. Iya, pa tu timunna ro makkunrai ase ko natutu mui ko manre namo timu riawana rapat to. Makkiro maksudna. Engka apa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, de nakua itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya yang magi nyaseng ilmu hikmah, iyanatu nalaranganna makkadami pemmali, de nakkada haram. Jadi iya ko makkada te pemmali berarti larangan ilmu hikmah. Makkada iya ko mupigau'i, de mumadosa, cuma napangaruhi kehidupanmu. Iyanatu nakkada pemmali sanre kodo pintue, engka metto ko kitab Imam Sarmuji, magai, nakunrui dalle, yallullukeng anu pakewe nakunrui dalle. Itu ilmu hikmah. Engka metto ulamana khusus makkero, termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu ampe to matotta riolo, ega pa pemmalinna. Itu, de nawedding massarrikko wenni, engka memang to naggurui, engka. Umma baca mana, umma baca mana, nappo lolongeng makkeda iya maneng na biasa to matotta riolo nampara makkeda pemmali ni pasiluta-luta. Itu, jadi itu. De namarigaga, demi nanumi to panrita, nalemi makkeda, ini larangannya bukan haram, tapi disebut pamali. Iya ko pikki, larangannya haram atau dimakruhkan. Kalau bertolak belakang, istilahnya sibalikanna sunnah. Jadi, aja namagampang pake kalimat bid'ah. Tapake kalimat makruh atau haram. Apa ko makkedaki bid'ah, cappa'na naraka. Iya ko makkedai makruh, de natama ranaka. Jadi ko makkeda iya ko tami masigi naje atau tatapala yolo sunnah, iya ko aji abiota makruh asanna. Apa sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki manre na lima abiota tapake manre, makruh itu. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Jadi sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki matinro de tajjenne, makerru iya tu, apa sunnah na jenne ki jolo. Meloki berhubungan, ajjenneki jolo, mega po to mabbuta taro, mabbilang melomi. Iyana tu ampai berhubungan itu natoro agama itu, nattengi Nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya, tapi jadi ko de tajjenne, makerro. Pak sunnahnya berwudu. Meki mattoba ajjenneki supaya ro kanuku laga ko takkalewe dalam keadaan suci. Itu cuma iya ko wanita halangan haid, ya tettosi majjenne karena wudu adalah ibadah, sedangkan orang haid itu ndak bisa pakai. Jadi di makkunrai ko halangan aja tajjenne, melo matinro majjenne aja, aja pi halangan tajjenne. Karena berwudu itu bersuci. Naiya tau halangannya dari mempacci. Makkiro, jadi pakatu tu makkunrai nasa, tu majjenne banare aja. Dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i. Bahkan ada pendapat lain mengatakan haram. Diukur nih dalam keadaan junub, den marigaga. Magi ni suroki majjenne ko to melo berhubungan. Cakkaruddukammai baineta, na berhubungangi, na takko monro darah, matengnga tu mabbicara bija-bijai. 7 tau dalle ko mabbicarai, malemma-lemma to buku-bukunna tu. Malemma-lemma maneng alena, de namakanja pertumbuhan tulangna. Narekko tau cakkaruddu berhubungan, iya nengka anak 7 taunni natuli makkedani, "Amma, appa, lanro cakkaruddu iya tu." Iya tu. Jadi iya tu nakkeda hati-hati, tapi tomatoae kaddena. Anak maloloe mani. Jadi iyaro, ita ajjenneki. Itu nana tu namega, mega wita ko kitab hikmah, Pak, biasa ro guru-guru, oh, yang kemana ni anak pemalengi. Cakkaruddu ka jong berhubungan nasaba metta tu nappa mabbicara wijammu. Yang kedua, muteddui bainemu berhubungan, pas pura berhubungan langsung matinro, temmajjenne, temmaga, okkoni tu namaderri mate laleng pettang anak. Maliwasengngi na to berhubungan, pallasang anak. To massola da bantai. Itu. Jadi makanja metto pa keadaannya. Itu. Jadi ya ente makkeda aja na sembarang menre. Makanjaki. Itu. Mangoto lagi tena tau cakkaruddu menre menari tania pintu nola. Apalagi ko berhubungan. Jadi kemana tu? Iyana tu ampai banyak termasuk imangnya tu imangnya. Pak, iya tu imangnge yaleng keistimewaan millau doangeng isa'na kampong, engka yaseng imang. Millau doangeng. Jadi imangnge aja tuli doa sendiri, aja tuli ni pada ro Allahumma ajirna. Itu ro millau doangeng isa'na kampong aja ni ya bahadere mabbere jama cedde ladda ni tu ko mabbere jama batti millau doangeng, millau doangeng maneng isa'na kampong. Iya tabaca Allahumma ajirna, tapacco maneng aja takal Allahumma ajirni. Pangka to tu imang makkedani Allahumma ajirni, alena ba mettama suruga, imakkunru iya tu. Itu apa engka mana tu tau matohe Allahumma ajirna. Iya ko tania makmutta ta tillau doangeng Allahumma ajirna, indo'ta, ambo'ta, silessuretta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nasaba engka dalilena, ku anfusakum wa ahlikum nara, jagai alemu siba keluargamu dari api neraka. Nah, itu Allahumma ajirna, makkeda neraka podang Nabitta, iya ko nabacamui umma'mu Muhammad akkatellu atau kapitu, iya tutu'i pintukku na de natama. Engka tu pallaca'na pintuna neraka. Jadi, makkeda neraka, iya ko munabaca, lau tutu pintukku na de natama. Itu ampai makunru tongengngi ko de tatama suruga. Itu nangka napaddoangengngi. Terutama pabbangnge, Pak. Kamogi je pabbangnge koe? Alhamdulillah. Dega cawega appalanna pabbangnge. Engka haddesa dalam riwayat Al-Hakim, makkeda iya tu ko bangnge te sininna ro mangkalingengngi baik, anu marakko, anu marica, itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakka'na pabbangnge, Pak. Iya tu ampai yolo itu tama suruga pabbangnge matu. Madeccau topa tu lampe allonna ko haddesae. Jaji matanra tu pabbangnge deccau lampe allonna. Nappani engka onroanna ko suruga ilaleng matanre nonroi. Magi na matanre pabbangnge nasaba dega pabbang terlambat. Iya tu ga pabbang pura pi batai nangka. Yo po imangnge maderri meti kama tai nangka lolo. Itu. Iyana tu ampai mattajeng wettu. Jadi di pabbangnge, luar biasa. Iya, barakka loppo iya tu bangnge dan itu yang paling banyak mendoakan itu muazzin. Jadi sukkuruki Pak jama-jama marejji itu tu bang. Iya tu ampai ko masigi Pak, makanya ko mega-ega Pak bang, aganna itellu supaya mega-ega tu tama suruga. To, jadi, iya, genne tellu. Jadi, menyameng tu nyawana. Engka bolana ko suruga. Iya. Padde toga Pak Badde nasempajang di. Iya, de gaga. Iya. Iya, nappa ni ko salai banna de to na to manoko. Iya tu ampe iya koi masalah. Wah, apa makkeda. Nih, itu ko Pak Bas salah makkeda, "Lessei." Jadi manyameng itu bangi ne mancaji imang. Kene wedding ipilih, Pak, lebih remi mancaji Pak bangi ne mancaji imang. Iya. Tapi ya ko tamani masigi penutup, tamani masigi, memakmurkan masjid, insya Allah, jamin. Apalagi ko massumbang, luar biasa. Tapi namo de nalongko mellau masigi ko massumbang, Pak, engka to bolana ko suruga. Aja takkeda, de nengka nassempajang yanu, ko engka tau de nassempajang na tuli massumbang mo ko masigi, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang, de mi natama. Ya kibuareng mi bola. Sabbara ko, Pak, de gaga goncina mubolai. Ya, ya. Jadi upasangi jaga silaturahmi, aja na to sisala-sala, tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita to siabbokoreng aja. Apalagi caleg macawe, Pak, aja na pada tapitteni caleg ta makanja. Kega tasa makanja, tapitteni. Aja na tapasa, makkeda majaya anu aja. Tapitte makanja. Apa iya tu ko makkeda majaya makanja, iya pabbalu sampo mi itu. Tapi aja to sina melo pi waja napa itu pitte. Mega to tu caleg to lima bere ni golla kessi mabbere ni aga. Aja, kongka nalengi tapoda bani kada bawani to kasi-asi aja nene ngoleng kamu ya golla kessiku. Pak iya ko tanre tu, tapi de tamadosa tu, de namadosa. Makkeda kamaki kongka caleg massogo namo 100 sebbu, 200 sebbu, 1 juta nabbere, de namadosa. Ko talai, de namadosa. Iya tu tau mabbere de to namadosa, tamami ranaka. Kan makkedani haddesae, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pae ko madosa wedding toba, iya ko naraka dega tobana. Api naraka pabbissai. Makkiro. Jadi di mani ko engka meki tama ranaka magampang, alabani ko engka bawangi. Jadi itu caleg sitonganna nantarakangi gonci tama ranaka ko nabawangi lipa. Na de to je nangka buita caleg bawa lipa soli. Lipa sempo tomi. Nappa katelli pake nakiki. Oh, pokoknya HBS nabawangi. Wah, manyameng. Iya, jadi dega to engka ne tu Pak cappu bawang matu. Iya, iya. Pada termasuk tim sukses ya. Pak de tu ga cidi jama-jama ngokko lino makanja ladde, Pak. Sukses matteru tim sukses. Pak, namui kala punggawana sukses toh. Pak, tetap engka tawana. Iya, tapi de to gaga ka. Ya, ko engka tersinggung memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.